15 yıldan zeedä Caltay küüyünün kultura evi kapalı durêr. Çürük erlär, akar örtü, kırık kapular hem pençerelär, angıları büün kapalı birär taftaylan, sade bunnar kaldılar kultura evindän. Küüyün öndercilii yaptırdı smeta proektini, ama gerçeklemää onu finans etmeer. Bizim dom kultura uje bir 10 yıl işlämeer hiç. Ani biz onu kapadık, ani pek kötü bulunêr. Var proekt, proekt tutêr 3,5 milion ley. O para bizim küüdä yok. Düşüneriz, ani fondlarlan işleyecez dä, beki kimsey bizä yardımcı olacek. Kultura evin öndercisi Liliya İvanova nışannadı, ani bu problema büün engel eder uşaklara raat-raat incä zanaatlan zanaatlanmaa. Çoyu onnardan türlü çevrelerä giderlär. Lääzımnı, ama yok naşa yapalım. Te uşaklar savaşêr naşsıydı açılmaa, biz savaşêrız onnarı açmaa, ama yok o kadar. Olsa dom kultura, başkaca olacek. Olacek pomeşçeniya taa büük, neredä yapmaa ne olsa meropriyatiyalar, ne olsa, daje te nicä şindi bu vakıtta onlayn, bizä genä zor yapmaa, потому что lääzım podobrat etmää, neysä, fon, hepsicii lääzım, lääzım genä bulmaa, yapmaa. Da biz savaşêrız, ama bölä da zor, uşaklar da pek, как бы, biz savaşêrız привлекать etmää uşakları, no yok o kadar отдача. Bän düşünerim, açan olacek dom kultura, başka türlü olacek. Taa çok er, taa çok заинтересованность, bizä o, neysä, taa kolay olacek заинтересовать etmää, da bölä biraz zorcana. Caltay küüyünün kultura evi 1966-cı yılda açıldı. Binanın baş salonu 300 kişilik. Kultura evi kapanınca orada işlärdi küüyün bibliotekası, incä zanaat kolektivleri hem ustacılık çevreleri. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.